Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Matar Bicara yang mengkhususkan pada pelestarian adab, adat, tradisi, dan budaya Betawi. Tetap dalam frame tradisi lisan, cerita dari tanah Betawi. Saya mau cerita sekitar kejadian di tahun 60-an. Zaman dulu beda sama zaman sekarang. Kalau orang mau hajatan, mau ngawinin dan ngundang saudara sanak famili, diutamakan dimulai dari yang tua, yang paling tua. Biasanya berombongan tuh orang ibu dari pengantin, besan, sama saudara-saudara dekat. Keluar masuk gang di kampung-kampung, ya sesekali kalau rada jauh naik kendaraan. Ini kejadian nyata yang saya ingat waktu masih kecil. Suatu ketika Pok Romlah mau ngawinin anaknya Nurjana. Ya, dia datang nemuin Pok Salma yang dianggap paling tua di dulu. Pas sampai rumah yang dituju ini, mereka ketuk pintu setelah buka pagar. "Assalamualaikum." Dari dalam rumah kedengar jawaban, "Waalaikumsalam." Pintu dibuka, "Saudaraku," kata yang tuan rumah. Pok Romlah bilang, "Nih saya bawa nih besan adik saya karena ada maksud." "Emangnya mau ngapain?" kata tuan rumahnya nih. Pok Salma ini setelah duduk nggak lama anaknya Pok Salma siapin deh tuh teh manis sama kue-kue. Rombongan juga bawa teng-tengan, ada pisang, ada kue, langsung dibawa ke dalam sama anaknya Pok Salma. "Begini Pok, kita mau ngajak Mpok nonton pengantin." "Emang yang mana?" "Lah kan saya punya anak satu-satunya Nurjana." "Oh gitu," kata Pok Romlah. "Emangnya dapetin orang mana?" "Ya malum Pok, namanya pergaulan, kalau dijodoh susah ditolak." "Iya, emang dapat orang mana?" "Dapetnya sih orang seberang." "Jauh amat, emang di sini nggak ada jodohnya," kata Pok Romlah. Pok Salma, "Ya namanya udah jodoh." "Iya deh," kata Pok Salma, "nggak apa-apa asal dia baik aja, bisa ngejagain bininya, anaknya Empok. Alhamdulillah, insya Allah orangnya baik, dia kerja bagus ibadahnya, ngajinya juga bagus, alhamdulillah. Ngomong-ngomong, emangnya udah kapan?" "Udah kapan ya," kata Pok Romlah. "Begini, ini kan 2 minggu lagi Kong Lihun mau nyunatin anaknya, pasti kita diundang rame-rame ke sono. Udah lazim deh, kita nggak boleh bentrok kalau kita mau bikin hajatan. Terus seminggu entuk kan udah masuk rame-rame orang bikin maulidan. Ya kalah lah kita kalau timbang hajatan sama ada tradisi kita maulid lebih utama." "Oh gitu. Habis itu kita lihat itu Cing Sairin juga udah duluan dilamar anaknya dan dia mau hajatan." "Jadi," kata Pok Salme, "habis itu deh minggu berikutnya deh saya ajang deh anak saya jadi pengantin, ya nggak, Mpok datang deh, ajak lakinya, anak-anak buat kita ngakelin silaturahmi kita, bertemu sama saudara beraya, saling doe mendoe." Alhamdulillah kata ya sudah lepas deh si Empok nih kewajibannya ngejagain anak, biar lakinya nih yang tanggung jawab. Insya Allah, insya Allah. Pokoknya saya catat itu, udah kapannya tuh bakalan saya datang ya. Jadi kemudian ini tradisi lagi adat yang ada di tanah Betawi, disiapin lah kopi. Dalam adat tradisi Betawi, kalau dalam urusan ini, kalau kopi udah keluar berarti urusan udah kelar. Begitulah saudara-saudara sekalian yang masih mau ngejagain adab-adat tradisi budaya Betawi. Tapi kayaknya zaman sekarang udah nggak dipakai lagi nih yang beginian, ya nggak? Assalamualaikum.